Qué rica cola. Tengo el diablo. ¿Va a jugar o qué? Perro triple hueputa. Yo te dije bien claro que cuando llegáramos al cine yo me iba a descontrolar. Hola, buenos días. Perro triple hueputa. ¡Llamen a la policía! ¡Me están matando! El que quiera pedir ¡Cierra el orto! Puta, qué rico, ¿eh? Que ese culo bota caca.